Merheba şima rê. Nameyê mi Harnîsa ya. Ez er şima rê embazon xwu don şinasnayîş. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi Sevîla ya. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi Zeynep a. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi Emîne ya. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi Yağmur a. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi Meryem a. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi Emîr o. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi Enes o. Nameyê mi Musa bo. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi Elî ya. Nameyê tu çita ya? Nameyê mi zî Reîs o. Ti ça ra ya? Ez dewa Veler ra ya. Ti ça ra ya? Ez dewa Erker ra ya. Ti ça ra ya? Ez Çolîg ra ya. Ti ça ra ya? Ez dewa Velaşun ra ya. Ti ça ra ya? Ez dewa Dostun ra ya. Ti ça ra yî? Ez dewa Parçiş ra ya. Ti ça ra yî? Ez Amed ra ya. Ti ça ra yî? Ez Çolîg ra ya. Ti ça ra yî? Ez dewa Merdo ra ya. Ti ça ra yî? Ez dewa Parçiş ra ya. Ti ça ra yî? Ez dewa Dolek ra ya.